college ne na toisina ne aikhoi dongna jura ngakta tamabani ne kai jakhromno amta udre Ibani shu kaino chalusiro Sendrada korusiro as lapmalida thengjela kanda gari yadre thenge jelasi ga harak toy do aisu khangda boining bro As nangsima jaja yang ngangi nama tabam di adala Oi nang ne silao lao Aibu bro kay takpigadawa as imai pima bebar bokti kalak sai ko kari ming bige Pari kaujay oh college sibu ngasi na han ba kabirak pro Hoy ngasi na han makajarakpane ado satra singjo amata ude ngasi sibu suti ga thabra kadai dagi unege college sida amiba satra singsidi jura ngaktane aduna loina sanakre ibani shu chalasira hainaramine ado nangdi nahangai ke dawlege ha thengna karaklabanina nangidi jura do phangba khara warni ne ha Hello aigi minga thabal kawe wangai deine magina thadoi Aigi mingna pari kaujay kakchingdagine uripokta bharada leijabane Siningagane phajana hipu takhage Mi aidi chumna sum chassaraga mana thengai thengchalaga siningabana I loi thoe sidi hoini thoini I Hadoi kaidaurage Hadoi Hagollo Hadoi Hey apang kayo nang daisin ha mina tuduna lere na nang yingno sumlari kayo ha lao thang lao habani Nui lairo Chango phamsilao Yani sumle page ado kedobu laino anaba hangba laini kaino ngarang aidi nangi idu ubadane aidi dum lek tharedana adune ai sunga ini ado ai khoi mamala ani nui chatloba Noi bojikta phamoroi haikidaine Hausikta phamo haigi daine as mamala adi noi nang sobodo nei mama na ngangbra bengangi aina nai hai bengangi karige leishabina garina takbubo nabra na ngangi ba khangde midine leishabina garina takpase na dabra ado aidi yam nai ado aikhoi mamala aneba noi chatloba Chakiroi akhoi chak chara satoine ching laite chak chadrobasu numit nini humni laikhini yaroi tumam laite adu erega thara tumma loire kaino yaroi habine Nina saksa ke haraga ching leite haibagi tumge haraga phamung leite haibagi nang police ta ke khangni nang Jasila Mui manjibo chage hairaga ching leite hairadi tumge hairaga
ꯐꯃꯨꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀ ꯇꯥꯛꯅꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯃꯩ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ꯫